Awe, eigenlijk, mirando ku dia 19 di novèmber ta dia di hende hòmber, nos a disidí for di e tim di prevenshon di akseso ku awe nos ta bai dediká un tiki atenshon na nos hende hòmbernan. Bon, awe nos a sali kaya, nos a parti nos tim, anto nos a bai pa haña mas tantu hende hòmber ku ta posibel. Nos hende hòmbernan awe a risibí un rosa, nan a risibí cupcake, ta tin hende a haña bòter di awa, ta tin i nos affirmation cardsnan ku nos a dediká spesialmente na nos hende hòmbernan di Boneiru. E reakshon tabata magnífiko, e hende hòmbernan a keda ègt kontentu, nan tabata hopi sorprendí i nan a apresiá e gesto. Pa dia 19 awor nos ta deseá nos hende hòmbernan un dushi dia i sigur ku nan por usa e dia aki pa reflehá, pa bai bèk den nan mes i pensa kon nan ke mira nan mes aki un kantidat di tempu i kon nan ke mira e komunidat di hende hòmber riba Boneiru aki. Felis Dia di Hende Hòmber!